feeling so hollow. Don't you know? Don't you know? I'm living in shadow. Don't you know? Don't you know? I fell for fools, gold. I fell for fools, gold. What did I know? What did I know? I fell for fools, gold. I fell for fools, gold. What did I know? What did I know? And you a fool's gold. Oh my God. Yes, I did. Thank you.
Ma pensate con tutto questo. Cattà. Cattà maschile. 36 45 di una legge. Maschilino. Fate il fresh. Aiuti dopo. Jorge Santinato, Dodo Cati, Valmir Silva, aiuti dopo. E William Faria. O nome da Campanha. Fábio Freixo, iluminou faixa vermelha, Jorge Santiago, na Donocrate, faixa azul, Valmir Silva, iluminou faixa vermelha, e o Anamília Faria, faixa azul, cortou dois.
Mansa, Aô, faixa azul. Jorge Ferreira, SKS, faixa azul, Aô. Esses atletas não contou dois. Uma hora depois.
trabalho para o outro.